Ittoqqortoormiini juulip aggustillu qaammataani nakorsaqannginnissaa innuttaasunit ernummatigineqarpoq. Peqqinnissaqarfiulli nakorsassaaleqinerup kingunerisaanik peqqissaasunik paarlattaasoqarnissaanik aalajangernera Peqqissutsimut Naalakkersuisup akuleruffiginianngilaa. Ittoqqortoormiunut imaluunniit illoqarfinnut allanut nakorsaqanngitsunut qanoq isillugu nakorsanik tikisitsinnaanissamut isumaqarpunga uanga politikkikkut akuleruffigiuminaatsoq. Ilinniarnertuunngortut aamma Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ittoqqortoormiini juulip aggustillu qaammataani nakorsaqannginnissaa innuttaasunik ernummatigineqarpoq. Pissutsillu taamaannerat nunatsinni nakorsassaaleqinermik pissuteqartoq Peqqinnissaqarfimmiit oqarput. Peqqissutsimullu Naalakkersuisoq politikkikkut iliuuseqarsinnaannginnerarpoq. Fordi en læge kan ikke ret meget i en flyver. Peqqinnissaqarfiup immikkoortuani Sermersuumi nakorsat pisortaat nassuiaavoq nakorsanik Ittoqqortoormiinut sulinissamik qinnuteqartoqartannginnera peqqutaasoq. Ittoqqortoormiini decembarip qaammataani januaarimilu nakorsaqarsimanngitsoq maannalu juulimi aggustimilu nakorsassaqanngitsoq nakorsat pisortaat Jesper Olesen oqarpoq. Nakorsassaaleqinerullu kingunerisaanik peqqissaasunik taarsiullugit sulisoqartassaaq. Ittoqqortoormiinilu nakorsaqartussaannginnera Peqqissutsimut Naalakkersuisup ima qisuariarfigaa. Soorunami akuerineqarsinnaanngilaq, kisianni aamma imaat, nunap immikkoortuini ima peqqinnissamut aqutsisut politikkikkut anguniakkat aallaavigalugit sulisinneqartarput, taakkualu nalilersuineri piareersaasiornerilu qulaaninngaanniit politikkikkut akuleruffiginissaa tunuarsimaarfigisorujussuusarpara. Taamaammallu ajornartorsiut toqqaannaq iliuuseqarfiginianngilaa. Ittoqqortoormiunut imaluunniit illoqarfinnut allanut nakorsaqanngitsunut qanoq isillugu nakorsanik tikisitsinnaanissamut isumaqarpunga uanga politikkikkut akuleruffigiuminaatsoq ila. Peqqissutsimut Naalakkersuisup naalakkersuisoqarfimmi iliuutsit aamma naammagai. Innuttaasut toqqissisimatinniarlugit iliuusissanik assigiinngitsunik suliaqarput. Taavalu taakku ataqqisariaqarpugut upperalugillu, nammineq suliarigamikku qanoq upalungaarsimaneq issanersoq, taakkua suliassaminnik piareersaqqissaarput. Peqqinnissaqarfiup nakorsassaaleqinerup kingunerisaanik peqqissaasunik paarlattaasoqarnissaanik aalajangernera Naalakkersuisup aamma akuleruffiginianngilaa. Taamaakkaluartoq Naalakkersuisut nunatsinni nakorsaqarniarneq pillugu juunip 24-ani ataatsimiinnissamut pilersaaruteqartut paasissutissiivoq. Allatut ajornarmat ullumikkut nakorsassaaleqineq pissaqanngivilluta qanoq aaqqissinnaanerippput, qanorlu naatsorsuuteqarsinnaanerput eqqartortariaqaratsigu. Taavalu nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Angut 41-nik ukiulik Niels Ole Nuku, kalaallimik anaanalik, Jyllandimi Bjerringbromi angerlarsimaffimmini siorna februaarip aallaqqaataani savimmik 119-eriarlugu kapineqarluni toqutaavoq. Taassuma toqutsisua 23-nik ukiulik Hans Peter Bitz Eskesen toqutsisimasutut pasineqarluni eqqartuussaammat piffissamik killiligaanngitsumik pineqaatissinneqarpoq. Pineqaatissinneqarninili sakkukillisinniarlugu ingerlaannaq suliareqqitassanngortikkaa aviisi Viborg Amts Folkeblad taama allaaserisaqarpoq. Toqutaasoq imeqatigisarlugu pineqaatissinneqartup eqqartuussinermi oqaluttuaraa. Eqqartuussaanerminilu toqutsinermut nassuersimavoq. Sunali pissutigisimanerlugu nassuiaateqarfigisimanagu. Toqutsisutut pisuutinneqartoq silamigut inortuusoq eqqartuussinermi saqqummiunneqarpoq. Oqarasuaatikkut siunnersuisarfik Tusaannga innuttaasunik atorluarneqarpoq. Tusaanngami ukioq manna 2019-imi februaarimili 498-eriarluni saaffigineqarsimavoq. Tusaannga innuttaasunut ajornartorsiutit pillugit oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisunut nalinginnaasumik attavigisartakkaminni imaluunniit najukkaminni ikiorserneqarsinnaasutut misigisimanngitsunut neqeroorutaavoq. Tusaanngamut saaffiginnittartut amerlanersaat ikiorneqarsimasutut misigisimasartut ilisimavarput. Taamaattumillu oqarasuaatikkut siunnersuisarfiup ilisimaneqarnerata siuarsarnissaanut siunnerfeqarluartumik sulinissarput pingaaruteqarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Martha Abelsen oqarpoq. Tusaannga 801180-imut sianerfigineqarsinnaavoq aamma 1899-imut SMS-ertoqarsinnaalluni. Namminersorlutik Oqartussat 2009-mi juunip 21-ani atuutilernerata kingorna politikkikkut pisoqangaatsiarpoq. Ataguli ukiut qulit ingerlaneranni naalakkersuisooqatigiit qanoq nikitigisimanersut qimerluulaariartigit. Inatsisartuni 2009-mi qinersinammi Inuit Ataqatigiit oqaluttuarisaanermi siullerpaami siuttuuffigiligaanni Inuit Ataqatigiit, Demokraatit kattusseqatigiit partiiallu naalakkersuisooqatigiilerput Kuupik Kleistip siuttuuffigisaanik. Ilagivara Nico Olsen Partii Inuit sinnerlugu. Aamma ilagivara Gerhard Petersen Atassut sinnerlugu. Qinigaaffik tamaat naalakkersuisooreerlutik 2013-imi Siumut, Atassut Partii Inuillu Aleqa Hammondip siuttuuffigisaanik naalakkersuisooqatigiilerput. Qaammatilli arfineq-pingasut ataareerlutik Partii Inuit suleqataajunnaarput. Siumut Atassullu 2014-imi novembarip 28-ata tungaanut naalakkersuisooqatigiipput. Siumut, Demokraatit Atassullu. Siumut, Demokraatit Atassullu 2014-imi naalakkersuisooqatigiilerput Kim Kielsen siuttoralugu. Demokraatit Atassullu naalakkersuisooqatigiinniit oktobarimi 2016-imi anisitaapput. Tassanngaanniillu Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu naalakkersuisooqataalerput. Siorna 2018-imi aprilip 24-ani qinersigatta Siumut, Atassut, Nunatta Qitornai Partii Nalerarlu naalakkersuisooqatigiilerput Kim Kielsen siuttuulluni. Partii Nalerarlu ukioq taanna septembarimi naalakkersuisooqataajunnaarpoq. Tassanilu naalakkersuisooqatigiit Demokraatiniit ikorfartorneqarlutik ikinnerussuteqaraluarlutik naalakkersuisuuinnarput. Atassut ukioq manna aprilimi naalakkersuisooqataajunnaarpoq. Taamaalillutik Siumut, Nunattalu Qitornai Demokraatiniit ikorfartorneqarlutik naalakkersuisuuginnarput. Taamaalilluni naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutit tallimat ukiuni kingullerni arfinilinni atorneqarput. Ukiut qulit ingerlaneranni angorusussimasat anguneqarsimanngitsut naalakkersuisuusimasoq Kuupik Wandasii Kleist isumaqarpoq. Naalakkersuinerlu ukiuni qulini eqqissisimanngitsumik ingerlasimanera peqqutaalluni namminersulernissatsinniit angorusussimasat anguneqarsimanngitsut Kuupik Wandasii Kleist isumaqarpoq. Asasakka nunaqqatikka ullaaq iterpugut misigissuseq nutaarluinnaq pigalugu. Kuupik Wandasii Kleist ukiut qulit matuma siorna tassa namminersuleratta oqalugiarluni taama aallartippoq. Ullaaq taanna soorunami attortinnartorujussuuvoq aamma isoq angisuujugami. Kisianni aamma taassuma saniatigut ulaperujussuarnikuulluta suna tamarmi sukkasuumik ingerlavoq, qinerseqqammerluta naalakkersuisunngortitsinissamullu isumaqatigiinniarnikuulluta kikkut naalakkersuisuussanersut. Ilaalu ilanngullugit kisianni ullaaq taanna eqqaamasassaavoq inuuneq naallugu. Namminersornerup atuutisilerneratigut periarfissagut nutaat ammarput soorlulusooq matorsuit aqqusaagassagut qiverneqartut. Ukiulli qulit qanoq ingerlappat? Akisussaaffiit naalagaaffiup tigummisai nunatta namminersornerani nunatsinnut angerlaassornissaa siunertaasut ilagaat. Ukiulli qulit ingerlaneranni marluk nunatsinnut angerlaanneqarput. Angorusutallu anguneqarsimanngimmata ajuusaarpoq. Angorusutagut taamanikkullu takorluukkagut anguneqarsinnaasutut annertunerpaamik piviusunngorsimanngitsut ajuusaarnaraluartumik. Naalakkersuinikkut nikerarneq, eqqissisimannginneq aningaasallu aporfiusimasut Kuupik Vanda C. Kleist isumaqarpoq. Piffissaq qaangiuttoq naalakkersuinikkut eqqissisimannginnermik ilisarnaateqartoq taamaalillunilu suliassaagaluit annertuut aammalu akisussaaffiit tigooraangassat takorloorneqaraluartut tiguneqanngitsoorlutik. Taassuma saniatigut akissaqartissagutsigit tamakkua inuussutissarsiornikkut aningaasarsiornikkullu annertusaanissaraluarpoq pinngitsoorsimalluni ajuusaarnaraluartumik. Taamaakkaluartorli suli anguniagassaqarpoq. Ukiut qulit qaangiuttut annertuunik allannguisunillu pisoqarsimannginnerata periarfissat nungutinnikuunngilai, taamaattumik qanorluunniit ineriartorneq ugguaritsigisinnaagaluaraanni aamma eqqaamasariaqarpoq periarfissarpassuaqarmat suli. Timmisartup ilaasartaatip Malaysia Airlinemeersup Ukrainep nalaatigut ingerlaartilluni 2014-imi nakkartinneqarpoq. Russillu pingasut Ukrainemeersorlu ataaseq unnerluutigineqartussanngortut Reuters allaaserisaqarpoq. Raketsip igeriunneqartup timmisartup MH17-ip aquttarfiata saamiata tungaatigut eqqorpaa ilaasut 283 sulisullu 18-it ajunaarlutik. Russit 2014-imi saassussinermut akisussaasuusut Hollandimiut Australiamiullu ajutoortoqartillugu misissueqqissaartartuisa qaammatit 13-it matuma siorna nalunaarusiaani inerniliunneqarpoq. Saassussisimasutullu pasisat sisamat kinaassusersineqartut Hollandimi paasiniaasartut nalunaarutigaat. Akisussaatinneqartuni pingasut sakkutuut naalagai russiupput, sisamaallu aamma sakkutuujusimasoq Ukrainemeersuulluni. Pasineqartut sisamat eqqartuussivilersuunneqarnissaat piumasarineqarpoq. Paasiniaasartullu oqaatigaat Ukrainemi Ruslandimilu peqqarniisaarniat aqutamik saassussisuusimasut. USA-mi maani Philadelphiap containerinut umiarsualiviani kokaini 15 tonsit umiarsuarmi toqqortarineqartut nassaarineqarput. Liberiamiut umiarsuarsuaataanni inuttat marluk umiarsuarmut assartuummut kokaini assartorsimallugu nassuerutigaat. Paasiniaasartut naapertorlugit umiarsuup avataaniinnerata nalaani kokaini assartuunneqarsimavoq. Kokainimik nassaarfiusoq umiarsuaq Colombiamut, Perumut, Bahamasimullu Panamamullu qaammatit kingulliit aqqusaarsimavoq. Kokaini nassaarineqartoq inunnit millionilikkaanit toqqutigineqarsimassagaluarpoq, naalagaaffimmi unnerluussisoq William M. McSwain taama Twitterikkut allappoq. Umiarsuaaqqat assigiinngitsut 14-it kokainimik assartuisut umiarsuarmut assartuummut kraanit atorlugit assartuisarsimasut umiarsuarmi anngiortumik eqqusseriaraluartut nassuerutigaat. Kokaini nassaarineqartoq tuniniarneqarsimasuuppat 6,7 milliardit koruuninik naleqassagaluarpoq. USA præsidentiata Donald Trumpip 2020-mi præsidentimut qinersinissamut qineqqusaarnini Floridap illoqarfiani Orlandomi pingasunngormat pisortatigoortumik aallartippaa. Qinersisartunik ataatsimiititsinermi inunnit 20.000-init najuuffigineqartoq nutaarsiassaqartitsivoq Ritzau allappoq. The fake news media and their operatives and Præsidentillu tusagassiorfiit najuuttut appisaluuppai oqarluni taakku salluliorlutik allaaserinninnissamut piareeqqasut. Trumpip aamma oqaatigaa 2016-imi præsidentimut qinersineq USA-p oqaluttuarisaanerani pingaaruteqarluinnartuusoq imalu issuarneqarpoq. Politikkikkut peqquserluttuliornermik akiuiniarluta Naalakkersuisut inuiaat soqutigisaat tunngavigalugit inuiaallu peqatigalugit aaqqissuuteqqippagut, Donald Trump oqarpoq. Tamannali eqqortuunngitsoq aviisit The Guardian aamma The Washington Post erseqqissaateqarput. The Washington Postimmi ukiaq allaaseraa inuit isumaqatissarsiornermik suliaqarsimasut 350-init amerlanerusut Trumpip allaffeqarfissuani maanna sulisuusut imaluunniit ukiut kingulliit marluk iluanni tassani sulisuusimasut. Keep America great. Ilinniarnertuunngorniat ukiut pingasut ilinniarlutik naammassillugu ulluni makkunani qulakkiileruttorpaat. Ataguli qassit ilinniarnertuutut allagartartaarniarlutik misilitsittussaanersut takusaqarfigilaariartigu. Campus Kujallermi ilinniarnertuunngorniat 29 misilitsittussaapput. Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi 130 missaanniittut misilitsissapput. Sisimiuni KTI-mi GUX-ertut 42 kiisalu Aasianni Avannaata Ilinniarnertuunngorniarfiani ilinniartut 88 misilitsileruttorput. Nuna tamakkerlugu ilinniarnertuunngorniarlutik misilitsittussat katillugit 289-iupput. Ilinniarnertuunngortut siulliit ilaat naggataarutaasumik misilitseriiginnarlutik nasartaartinneqartarput. Ukiut pingasut ilinniarlutik sumut atorniarneraat ilaasa qularutiginngikkaat ilaasa suli aalajangiiffiginngilaat. Angerlartunnguaq Mølgaard ukioq manna nunatsinni siullersaalluni ataasinngormat ilinniarnertuunngorpoq. Ileqqoq malillugu ilinniarnertuunngorniarfiup silataani erfalatserpoq. Nasartaarluni nuann' pilluarnaq, misigissuseq eqqumiik. Pilluarnartorujuuvoq taama angisaqarsinnaagama. Sisimiuni ippassaq marlunngornermi nasartaartoq siulleq aamma persuarsiutigineqarpoq. Arnatsiaq Olsen misilitsissutaa kingulleq tassaavoq upperisarsiorneq. Tassani kristendommi sammivara mirakelit sammillugit. Tassanilu isumaga malillugu ingerlalluarpunga. Miraklit qanoq tassa? Soorlu Jiisusip mirakeliliornera, soorlu inunngornera nalinginnaasuunngitsoq soorlu taama. Angerlartunnguullu uani misilitseqqammissutigaa nunatsinni namminersorneruleriartorneq. Misilitsinnermi kingullermi oqaluttuarisaanermi misilitsippunga. Tassani sammillugit hjemmestyre, selvstyre, selvstændighed. Taassuma iluani inatsisit pilersinneqartut aatsitassarsiornermut tunngasut sammivakka. Ilinniarnertuunngorniarnermini ukiuni taakkunani unammillernarsinnaasut aamma aqqusaarpai. Napparsimangaatsiarsimavunga, napparsimavimmi uninngasarlunga suliaritikkiartorlungalu taavalu ilinniarnerma ingerlanerani pingasunik annaasaqarsimallunga pikkunarsimaqaaq. Sorsutassa amerlasimapput. Tapersersorteqarluarninilu Angerlartunnguup ilinniakkani naammassinissaanut iluaqutigisimaqaa. Taakkua qujanartarput ikiuuttarsimammata massakkumut angusinissamut tungaanut. Arnatsiaq Olsenip ilinniarnertuunngornini siunissamut sumut atussallugu suli qulakkiinngilaa. Ukiamulli pilersaaruteqareerpoq. Septembarimi aallassaanga Maltamut EF-eriarlunga tuluttut ilikkarluarneruniassagama. Taava sumut atussallugu tuluttut? Massakkorpiaq naluallarpara kisianni arlaannut atussavara ilinniaqqissaanga. Angerlartunnguaq Mølgaardip ilinniaqqinnissaminut qinnuteqareerpoq. Nattorsuuserisunngornissaa sinnattoraara. Erhvervsøkonomimut qinnuteqarnikuuvunga. Kisianni aamma ilinniartitsisutut akademiuddannelsimullu qinnuteqarnikuuvunga. Sulilu aalajangernagu sorlerpiarmut ingerlariaqqikkumaarnerlunga. Ilinniarnertuunngortut maanngaanniit aamma pilluaqquagut. Tamakkuupput unnummut Qanoruumi nutaarsiassaatigut, nutaarsiassat ilanngutassiallu allat kiisalu Qanoruukkut aallakaatereersimasagut knr.gl-imut alakkarsinnaavatit. Unnussiorluarisi.